Культурон-рухстауӕн проект Аивад дзыллӕтӕм-ы фӕлгӕтты Абайты Уасойы хӕдзар-музейы кусджытӕ, зонад-иртасӕн институт ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕндтӕ иумӕ хъомыладон куыст кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Амонынц сын нырыккон дунейы зонындзинӕдты тыххӕй. Рӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон киноныв ахӕм номимӕ «Абайты Уасо ирон уидӕгтӕй дунейы бӕрзӕндтӕм». Киноныв бацӕттӕ кодта университеты телеканал Культурӕйы министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Документалон лентӕ ӕвдыст цӕуы зындгонд ахуыргонды цард ӕмӕ сфӕлдыстад. Абайты Уасойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ рӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта проекты хӕс ӕмӕ йӕ нысаниуӕджы фӕдыл. Афтӕ ма уый фӕлгӕтты цы мадзӕлттӕ цӕудзӕн, уыдӕттыл дӕр. Радзырдта ма хӕдзар-музейы куысты тыххӕй ӕмӕ зындгонд ахуыргонды райгуырдыл 105 азы цы хӕсты юбилеймӕ цы документалон фильм цӕттӕгонд цӕуы, уый фӕдыл. Вот фильм этот начинается цитатой Гажи Гамзатова, да? что «благословенная земля братской Алании». У этого орла два крыла бессмертия. Одно великий Кустахи Тагуров, другое равновеликий Васу Абаев. Вот поэтому обе эти личности мы должны абсолютно знать. Дыууӕ фембӕлды ауагътам сӕрды, нӕ? Фӕлӕ та стӕй, значит, августы кӕроны ӕмӕ где-то сентябрь вӕччегӕн хевӕд азылдыстӕм уже иннӕ районты Знауыры, Къуайсайы, Дзауы районы. Профессор Битарты Зоя йӕ мысинӕгтӕ ӕрдзырдта Абайты Уасоимӕ йӕ куыстыты тыххӕй. Зындгонд ахуыргонды хайбавӕрд ирон ӕвзаджы истори иртасынадмӕ ӕмӕ ӕмткӕй зонады къабазмӕ. Абайты Уасо у ирайнаг ӕвзаджы зонынады иуыл стырдӕр гоймаг, банысан кодта Битарты Зоя. Зӕгъгӕ, Уасойы мкъай Цхуырбаты Ксения йӕ удыхай архайдмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уымӕй уӕлдай ма радзырдта йӕ бакӕнгӕ куыст Уасойы фарны тыххӕй дӕр. Уый Ирыстонӕн цы лӕггад бакодта, уый ӕвӕццӕгӕн махӕн не саргъ кодта, мӕддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ ма абон иттӕг фӕндыд исон бирӕ адӕм кодтой. Ӕмӕ бирӕ адӕм куы бакастаиккой. Адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна, дӕ фӕд ныууад дӕ сыгъдӕг фӕд царды. Хъӕуы хъуамӕ хъуыды кӕнӕм мах. Мӕ фӕсивӕды дӕр хъомыл кӕнын хъӕуы афтӕ. Мӕ фӕсивӕд та абон ӕндӕргъуызон цыдӕр тӕврынц мӕ ӕндӕргъуызон хъуыдытӕ. Мӕ афтӕмӕй цард нӕ сырӕздзӕни. Афтӕ ӕндӕр нал стӕм, тынг цъус стӕм ирон адӕм. Мӕнӕ йӕ сымах хуыздӕр зонут. Мӕ кӕрӕдзийыл куыннӕ фӕхӕцӕм, мӕ кӕрӕдзи удырын куы уа, уӕд ноджы вздӕрдӕр у нӕ сомбон. Профессор ӕрӕмбырдуӕвджыты хъусдард аздӕхта ирон ӕвзаг цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы, уыдонмӕ. Зӕгъгӕ, активондӕр куыст кӕнын кӕй хъӕуы ирон ӕвзаг парахат кӕныны хъуыддаджы. Алчидӕр йӕхимӕ хъуамӕ райса бӕрндзинад ӕмӕ дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл, банысан кодта Битарты Зоя. Алкӕцы ныййарӕг дӕр, алкӕцы ахуыргӕнӕг дӕр, алкӕцы хъомылгӕнӕг дӕр хъуамӕ зӕгъа йӕхицӕн афтӕ. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, хъуамӕ нӕ фӕсивӕды схъомыл кӕнӕм, хӕуцы фӕндагыл бауромӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ иумӕ дӕр иртасджытӕ суыдзысты, фӕлӕ иу комӕй иу куы рацӕуа, иннӕ комӕй дӕр иу куы рацӕуа, уӕд уыцы уыдон ноджы фӕфылдӕр уыдзысты. Ӕмдзӕвгӕ у дзырдӕй, дзырд у хъуыды. Мӕ уыцы хъуыды мах куы нӕ тъыссӕм абоны фӕсивӕды сӕры, нӕ, уӕд нӕ къухы ницыуал бафтдзӕни бынтондӕр. Мӕ уыдӕттӕ та мах абон куыннӕ бамбарӕм, мӕ сӕ мах абон нӕ фӕсивӕдӕн куыннӕ зӕгъӕм, нӕ, уӕд сомбон ӕцӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ рох кӕны алцыппӕт дӕр. Профессор Битарты Зоя ма рӕмбырдӕвджытӕн радзырдта йӕ иртасынӕдты тыххӕй. Сӕрмагондӕй та йӕ зонадон куыст рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ тексттӕ 1982 84 азты аудиофысты тыххӕй. Рауагъды мыхуыргонд ӕрцыдысты Абайты Уасойы лекцитӕ фыстӕй. Чиныг рауадзынӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Уымӕй размӕ ма Битарты Зоя чиныджы иу экземпляр балӕвар кодта Цъинагары скъолайӕн, куыд Чысангомы ирон ӕвзаджы цырагъдарӕн, афтӕ. Ӕмӕ сын ныр та балӕвар кодта чиныджы презентацийы брошюрӕ ӕмӕ йӕ фундаменталон куыстытӕй цалдӕр. Хӕццӕ чингуытӕ дӕддӕр ластам мах, уӕртӕ дзы культурӕйы министрадӕй дӕр рахастам, ӕмӕ дзы зонад-иртасӕн институты сӕйраджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдыгӕй сты. Ӕмӕ ауцы чингуытӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн феххуыс уыдзысты фӕсивӕдӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр, куы базонгӕ уой семӕ, уӕд. Махмӕ университеты арӕзт ӕрцыдис Абайты Васойы номыл лингвокультурологон центр, ӕмӕ уыцы центры нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Мах ацы чингуытӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕуазӕг кодтам. Культурӕйы министрад ӕмӕ зонадон-иртасӕн институты номӕй скъолайӕн балӕвар кодтой ирон геноциды тыххӕй рауагъдтӕ, ирон фысджыты уацмыстӕ, ӕмбарынгӕнӕн дзырдуӕттӕ. Фембӕлды кӕрон йӕ хайадисджытӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлттӕ системон ӕгъдауӕй уадзын кӕй хъӕуы, уый актуалондзинад. Чысиаты Динара, Тыбылты Эльвира, Мамытаты Геннади, информацион рауагъд абон.